Kwmamani koktwma. Mung Khasuk Debbarma, buphani mung Swapan Debbarma, kami Amtoli, post office Brajapur, PS Bishalgarh, Sipahijola district, Tripura. Rwngmari MBA khlai tongo Tripura University o. Umor 28 bosor, chukmani 5 foot 3 inchi, thanai June talni 28 tarikni sarikni 3 tani jorao nokni nokhorwi auto kawi Bishalgarh phaising thangmani. Tabukswk jora nogo kiphilya kho. A jora bini kanjak tongmani blue tai kosomni bising chek chek kotor kamchwlwi tai suit kosom tai shoe juta kosom. Tabukswk jora nogo kiphilwi phaiyani bagwino bupha Swapan Debbarma Bishalgarh PS o June talni 30 tarigo missing diary khalaikha. Kebo bono nugwi tongkha hwnkhe kokduk number o kwrwngdi. Kokduk number wngkha 9862511930. Haiya khe ba 9612526112. O kokduk bai kwrwngdi.